Vawlei si ṭhat lungdaihnak kha ka duh ka Vawlei si ṭhat lungdaihnak kha ka duh ka kawl lengmang. Cang tiang ka ruah tikah nin lo dih cang. Ka mu cang tiang ka ruah tikah an ning an lo dih cang. Minung duhnak tlinter thiammi Adam ahohmanh um lo. Nunung dawzuk zalonnak kha nangmah thawngin ka hmu. Lawmhnak a lo ca ka rak nangmah kha. Lawmhnak a lo caah ka ṭap nangmah kha kan luat lo. Hi tikah ka mit na auter na sunparnak. Hi tikah ka mit na auter na sunparnak ka hmu. Minung duhnak tlinter thiammi Adam ahohmanh um lo. Nunung dawzuk zalonnak kha nangmah thawngin ka hmu. Thiang an rel lai. Bawipa nih ka thlacamnak kha an ngaihpiak i a ka theihpiak caah Bawipa cu ka dawt. Amah ka u fate a ka theihpiak zungzal. Thihnak nih a hri in a ka ṭem, Saul nih a kut in a ka khimh. Ṭihnak le lungretheihnak in ka khat. Cu tikah Bawipa cu ka auh i Bawipa, ka khamh ko sawh, tiah ka nawl. Bawipa cu velngeimi le miṭha a si, kan Pathian cu mi zaangfah thiammi a si. Bawipa nih uk chungmi kha a huhphenh hna, ṭihnung chung i kong tikah ka khamh. Bawipa cu ka cungah ṭhat cah maw, ka nunnak hnangam tein um ko. Bawipa cu ka cung i a ṭhatnak vialte ruangah hin zeidah ka pek khawh lai? A ka khamh caah khan Bawipa cu din awk thawinak ka pekchanh lai. A mi vialte nih pumhnak a bia kaa kammi kha ka pek lai. A mi pakhatkhat an thih tikah Bawipa caah zeitluk in dah a fah. Lawmhnak chimnak raithawinak cu kan pek lai i na sinah thla ka cam lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thar in thluachuahnak kan kawlpiak ko seh. Kan hram thawk thlacamtu nih Cam si. Thlacam si lo. Father kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭha ko seh. Amen. Na fale tuzan lei caan ah hika kan pi le kan pu le chungkhar khar sinah rosung fanu fapa na pekmi hna kongkau he pehtlai in lawmhnak biachimnak caan ṭha Bawipa timhtuahmi chungah tlamtling tein lam na kan hruai caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Kan Pathian Bawipa hi caan tawite kan hman hnga ding Bawipa kan Pathian chairperson tlaitu nih siseh Bawipa thlacamtu nih siseh na thangṭhatnak hla thiang kan sakmi le kan sak laimi le cu bantukin na bia kan ngaih hnga ding vialte hna zong hi na dawtmi hna chungkhar khar nu le pa le pi le pu le Bawipa kan Pathian nih vahṭang vahrual vialte rualchan cingla vialte caah taksa thinlung thlarau thluachuahnak a canter ko ten sin thla kan cam. Kan program kan nunnak dihlak nangmah kut thianghlim kan in ap. Kan i lawm tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Cungah lawm tampi kan nei. Tu caan ah cun chungkhar lei nih tuzan lei Pathian hmai kan kawlṭinak he pehtlai in siseh, chungkhar nih thlacam caan duhmi tete le biatawi chimnak in caan nan laknak a si lai. Hlathiam nan i thawh beh lai, nan duh bikmi hla te cucu kan sa hna lai. Cu hla kan sak dih tikah khan Reverend That Mang hruainak in chungkhar nih thlacam cahmi he pehtlai in amah nih ṭha bik ti ning in cuticun thlacamnak lei ah kar kan hlang te hna lai. Tu cu chungkhar nih biatawi chimnak le hlathiam sak ding nan duhmi te nan i thimnak in caan nan laknak si lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in sawm cang hna. Kan dawh phak loin Pathian dawtnak nihin ni sunglawi ah thar in kan hung te i hi bantukin a sunglawi tuk mi dawtnak chungah caan sunglawi kan dirpitu kan Pathian pasabik a min thiang in thangṭhat seh. Amen. Tuzaan ni caan ah hi bantuk lunglawmhnak i a kan hmanpi hna. Nan dihlak pumpak pakhat cio cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak pe cio ko hna seh. Cun a hlei bik in hika i sangkhat i rian a ṭuanṭimi kanmah chungkhar bang in ruahmi hna rianṭuan hawi ka naule tete hna ka hawikom tete pawl tlamtling tein camnak ah hmun ah caan nan kan hmanpiaknak cung zongah kan i lawm tuk ti zong kha a hlei in vun chim ta ka duhmi a si. Kan caan hi upa a kal tuk cang caah khan a tampi chim ding kan ngei lo. Kannih hi Pathian nih hin a kan dawt tuk, a kan dawt tuk ti hi kan ti zungzalmi a si. Atu ah innchungkhar nuva khua in chungkhar pali bak khuasa ṭi kan si. Mah cu chungkhar pali khuasa ṭi kan si ahhin nu ṭheo hi i rem lo an hmang i cu kan nu le pawl hi a nu in thawk in Nancy in cun Laura nu le nu in atu ah Vancung Ceu a nu in nu pali khuasak ṭi hi zeidah lawh te lai ti khi ka lungchung te khin ka thin a phang ziar i a zenh zong ka rak zenh ziar mi te a rak si. Ni ni tiang te hi hi kan nu le pawl he a voi khat te hmanh khi an si lo. An thinhunnak um si le dai tein an um sawh ko i an in hmai ṭha lo an thinhun kan ti ah khin tlawmpal ah khin khat le khat khi an daw ṭhan lengmang i mah cucu Pathian thluachuah a sunglawi bik tiah kan ruahmi a si i kan fale tete hna hi nihin ni tiangah dawtnak he tin nuva khua pali kan khua kan sa ti cun ka fapa pakhat kan si chungkhar panga khuasa ti khan ah kan hung can i minung 12 khuasa kan si i kha vialte Pathian na dawtnak he hin tiah kan ṭem tawnmi hi Pathian dawtnak ngaingai si tiah kan ruah i Pathian sin lunglawmhnak bia kan chim piak ko law hmailei kan chungkhar dihlak te kanmah tawk cio tein Pathian a rem a ṭha ti ning te he vawlei ah dawtnak he tiin khua a sa ti khotu si in Pathian lianngan sunparnak a langhter khotu kan si khawh nakhnga thla kan campiak rih ko u ti kha chim kan duhmi si. Cun nihin kan tonmi thil hi kan van a ṭha tuk kan timi cu keimah zong nan sinu ka ṭhit tikah hin Pathian laksawng sunglawi bik tiah ka ruah. Amah hi ṭhi hlah ning law Pathian rian hi atu bantuk ka ṭuan kho theng hnga lo. HPA zong mithmai chia kan um hnga, ZBC zong ah hin mithmai chia kan um kho men. Asinain ti mithmai ka hngaltertu a si tikah khan Nancy nu cung zongah lunglawmhnak chim ka duh. Cun atu hin kan nupi le pawl he kan va le pawl he an ṭha tuk i tu Laura nu le pa Nancy le an pa he Lauren kan vun Lauren kan vun ngei ah hin vok sum nga in khua bak in hnger lo bak in thlacamnak in kan tuah piak. Cutluk cun an kan dawt. Cun atu i Laura nu le pa kan timi hna hi hi ah ummi an si, mission rianṭuantu an si. A fanu te Laura nu a nau degree la kan sin te khon hong sa. An kan dawt tuk, an kan dawt tuk. Khuaruahhar khin an kan dawt. Cun. pu a simi Pu Tin Cung nih vok bak in Laura zong kha a rak zoh i hi capo in phit lio ah khan an rak zoh i ma cu sa vialte kha ma ti khan an hung kan kuat i cucu khua a sami kan rak si. Cun atu ah ṭhaṭha a nu le pa an kan dawt ning zoh ko u law a rami vialte nu vialte kha aa dang ten rak put tihang dang ten put buh a dang ten rak put dih ti anmah ṭhaṭha nu le pa kan nu le kan pa hna nih hin vok suk ruk dengmah an tha i suk cung vial an rak put. Khika an chup i chum cia in hin zat an rak put ṭhan. Ar kha atu kha khua hra tiang rak put ṭhan. Ti khan a si. Hi bantuk hi kan van a ṭha tuk ti le na chim awk a si. Hi ṭhaṭha zong siseh, cungcung zong siseh, hiti tein pi le pu hna nih an kan dawt tlak vialte hna cungah hin thluachuah van nih hmu chin lengmang hna seh law hmailei ah kan chungkhar dihlak kan i dawtnak hi a karh chin lengmang mi dawtnak chungah kan luh khawhnak hnga ding zong tha kan cam a hlei bik in hika lei i kan pi le kan pu hna nih hin thil ṭha tuahmi an chungkhar vialte kan dawtu vialte Pathian nih thluachuahnak kanmah nih kan ngeih lomi thluachuah vialte kha lei thluachuah van thluachuah an co khawhnak hnga biapi bik in thla kan campiak ko u law cun an fale tete an tu le te ramleng ummi vialte hna zong Pathian sinah thluachuahnak kan halpiak chih hna u ti kha a tawi zong ten cu vialte chim kan duhmi a si ko i hung chim deuh khan cun hung sau lai caah cu vialte cu hun chim kan duhmi a si. Hi nai hi kan tute hi a min ah Vancung Ceu tiah kan ti. A pa min khi Vancung Cin, ani hi Vancung Ceu si. Thla cam tik zong ah Vancung Ceu ti tein thla kan cam piak u law. Cin ṭhaṭha a nu le a pa le an khua hi Zephai khua an si. Zephai tu le fa vialte hna zong nih hin an kan rawn caah khan anmah khuapi te ca zong khan thlacamnak kha kan ngeih piak te u law ti kha zan caan ah thlacam kan duhpi a si. Hi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan chim hrelhmi le kan chim palhmi tu kan ngaithiam u law ka hla cu na herh ning Pathian thluachuah kan pek ko seh. 309. Zungzal nangmah kan herh nun ṭha Bawipa. Zungzal nangmah kan herh nun ṭha Bawipa. Nangmah unem lawng nih ka hna ngamter. Nangmah unem lawng nih ka hna ngamter. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ka pe tuah, na sin ka ra. Zungzal nangmah kan herh kan nei tuah. Zungzal nangmah kan herh. Run ka nei tuah. Ka tei lo. Tukforh ka in tikah a ka tei lo. Kan herh ko maw kan herh ko. A zungzal kan herh ko. Atu thluachuah ka pe tuah, na sin ka ra. Cun sam an cahmi kha kan zate kan theih te ko i hmunkhat tein Bawipa sinah lawmhbia kan chim ṭi hna lai. Hallelujah sunparnak voi thum kan pe ṭi hna lai i saubik kha keimah camnak in kan donghter te lai thlacam hna usih. Hallelujah. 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 Maw Bawipa, zanlei can Bawipa Lairam nan sin Maw Bawipa nangmah nih Bawipa tu le fa hi bantuk Bawipa Inn chungah hin chungkhar khar in khua an sak tikah minung an si tikah caan caan ah cun hmuh thiam lonak le i theihthiam lonak zong caan caan Sihmanhsehlaw na Bawipa nangmah cu dawtnak Pathian a si. An lakah nangmah nih ṭha Dawrem ten khua an sak Nangmah ten Bawipa An khua Dawtnak ding ca rian an ṭuannak Bawipa nangmah rian an ṭuannak Bawipa nangmah ṭihzah rian a ṭuanmi a si. Cucu Bawipa cunglei upa hna he zong theihthiamnak damnak he Bawipa lam hruainak An khuanu le an khuapa le Nangmah nih thluachuah ro pan cungce hna zong na kan pekmi cung zongah he fapa te zong hi na kut thiang chungah kan ap si. Nangmah tu nih Bawipa ṭhan ṭhan a ṭhannak chung zongah a nu nu dinak chung zongah nangmah nih Bawipa lam na hruai i nangmah ṭihzah Bawipa na ṭhang i hmailei caan ah zong bochan awk ṭha fapa ṭha chuah khawhnak ding caah nangmah nih damnak he lam hruai law fimnak he lam hruai law thluachuahnak Bawipa kan pek piak ko tiah a ca zong thla kan cam piak a si. Tuzan lei caan ah innchungkhar caah siseh, an fale dihlak caah siseh, fanu le fapa le dihlak caah an innchungkhar caah nangmah sinah bawmh hal in kan au hna. Thlaza kan camnak hi Judah mi hna nih rimhmui khang na thawinak an tuah tikah na cohlan bantukin kan cohlan piak thluachuahnak kan pek piak hram ko sawh tiah mi sual kan khamtu kan Bawipa Khrih Jesuh in bochan thla kan cam kan Pathian. Amen. Pathian bia in kar kan hlannak, thazaang kan i peknak, kan i forhfialnak a si lai. Bethlehem Tipil Khrihfabu i kan pastor, Pastor Van Van nih ṭha bik in caan a laknak a si lai. Bawi Jesuh Khrih min in kan hun sawm cang. Can ṭha can sung kan petu kan Pathian hmasa min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Ai a rami vialte le chungkhar kham nan zapi cung Bawipa thlacam tung ko seh. Amen. I ruah ṭi ding ka thimmi Bible nih kan rel lai. Pakhatnak Samuel cauk ukhatnak dal hnih cang 20 le cang ruknak si lai. Cun ngakchia pate Samuel cu pum in siseh, Bawipa le minung duhning in siseh a ṭhang lengmang. Pahnihnak. Pahnihnak, ṭahnak hla Ṭahnak hla dal hnih caang 19 ah ka rel lai. Zan ah tho law fakpi in au tuah. Zanven thawknak kip ah Bawipa hmai ah cun na lung cu ti bang in bung ko. Na fale hna nunnak caah a sinah khan na kut hler ko. Cathiang kan relmi kan zapi caah kan Pathian nih thangṭhat kan pek piak seh. Amen. Tuzan hi pali aa thawk ding a si. Kan van i hngak pah luala hna i pali le mi panga kan van thawk caan hmaan caan hmaan a si ko ti kha kan chim kan duh. Amah belte Khrihfabu chung i sayamah lem kha chungkhar zong an chim rua hna. Computer an van kai lio si tikah a siam ah ka puar ngai in tiah kan sik lengmang i bau a ṭha lo ti ka si. Anmah chungkhar zong ka chimh cang hna kan ti, keimah zong ṭha tein rak ka chim kha. Chungkhar zong nan kan theihthiam lai ti kan zumh. Cun kan pastor pa pakhat hi siamawng hi thawng kan thei bak ve lo, thei bak ve lo i a ngaihchiat lio ti phun khin a um ṭheo lai ti ka ruah i zei si zong chungkhar tu nih a ruah cia kan thiam hram u ti kha zaangfah kan nawl hna i khat le hoi in ka chim siah cun hika hin kanmah pastor te lawng si lo ka dang le Galilee lei zong pastor te, PDG lei zong pastor te ti upa deuh tete kan van tin ko tikah hin a ruah zia zong nan kan thiam na ti te kha cu khar kha nawn le kha zei ah kan duh mi hna a si. Atu hi pali le minute 42 kan si. Caan tawi te caan kan vun lak lai i Pathian bia kan van i ruah ta hna lai ti kha sawm le cah kan duh hna. Pathian nih a kan zaangfah. Cawbuk sang le veng te hi Bawipa nih a kan dawt. Hlan lio ahcun kan nu kan pa hna nih hin fimnak hi biapi tuk an rak kan chiahpiak lo tikah fapa an neih ahcun vai sin khat tiah an rak au i thingah phut zat ahcun an ngolter hna. Fanu le zong hi siangka phuak lai ti cun aw thingah na pu lai an ti hna i thing na at lai an ti hna. Fapa le hin phuahter ko hna mei ah fanu le hi thingah phut a za cang i ka phuak lai an ti an fale nih ti paoh cun e ti piak hna thing an putter hna. Cu bantuk chan an rak ṭhangmi kan si tikah nihin ah hin ram ram 12 ah Cawbuk fanau vialte hi an phan i minung 800 leng an si. Cu 800 leng an phak tikah hin bia kan ruah tawn ah hin an lungfak bik cu fimnak kong a si. Fimnak kong a si i kan rak fim lo hi kan i ngaichih tuk an ti zungzal. Malaysia an phak i kan tlawn hna man in zeidah bia dan chim ti si cun fimnak catang a ngei deuhmi tete hi an lahkhah sang colh. Fimnak a rak ngei lomi hna an lahkhah khi a tlawm colh. Tahchunhnak ah midang nih 800 an rak ei lio hin pakhat pa kan cawbuk pa cu tanghra awn bu tein holh tlawmpal te thiammi, Mirang holh tlawmpal te thiammi 1200 bak ei colh. 800 an ei lio pakhat pa cu 1200 a ei colh Malaysia ka kal lio ah hin. Cu tluk cun level a rak i dangmi ram tete an va kal an va phak tikah a donghnak i Australia US te hna an va phak zongah hin fimnak an rak cawn lomi te an i ngaichih tuk. Cu vawlei cu an lamh cuahmah tikah pakhat hoihna cu an nupa fual in Australia caan chim hna i ca thiam kho ti lo tang cheu a ṭhu peng. Tang cheu ṭhu zungzal a lungdong tuk i thih hmanh ka ngamh deuh tiah a kan chawnh. Ka fale vialte hi level an kai thluahmah, kei cu tang cheu ka ṭhutter peng ti ABC din ka cawng chom peng i keimah nih ka thiammi te thinghlam cu salan ka tluk hnga lo ti tluk in a rak i ti ve. Zei ruang ah cun kan vawlei kan cawbuk sang vawlei te Hakha minung ah a rak niam ngaingai mi bantuk a kan rak cang. Pathian nih a kan zaangfah i ramdang an umnak kip in an kan bawm i chiatnak ṭhatnak in cawlcangh tein kan timh zungzal. Cun kan vawlei kan cawbuk le kan sang kan veng te hi Hakha minung kan si ve nakin ṭhannak vawlei ah kar kan hlan khawhnak kan i khawt khawhnak hnga ding caan hei tiah zeitin lei in dah tha kan in pek hna lai, zeidah a herh ti hi tuzing tiang he an rak kan chawnh. Upa nih an rak ka chawnh i zeitiang dah kan herh ti hi tampi hi bia an ka ruah tawn. Cu ahcun chim ka duh. Nihin ah hin a kan bawm a kan chantu pa kan sinak ding in nasi pa te chungkhar khar zong cawbuk sung le veng an rak phak tikah hin nan i lawm dih lai. Cu nan i lawm dih mi cio ahcun keimah hi tara ka thinlung ka lawm ngaingai ti ka ruah. Zei ruang ah ti si cun kan pa le hna upat cang hnu ah hin len sawm khawh an si ti hna lo. Kan senior zong hi hlan lio ah rak cawlcang bakmi kan pa pumpum pa zong hlan lio cawlcang bakmi bawi zong herhnak a tongmi an si nain tu ahcun kan ra kan kal lai ka thi kai ti a si cang. Pakhat nih ka lu fak ti khi si cang e. Sihmanhsehlaw bawi tangtang le bawi tumtum hna vunci hna kan len zongah siaci lei in sia cung kam keimah kha cu ruasawng lei ka si. Kan pa hna hi kan i kalpi zan ṭim khuamang tiang hna kan va leng. Khua ka ruah tikah theih hngalhmi tampi rak ngei hna i bia kan i ruah tikah tlam a tlin ning le naite kan sianginn luh tiang i Bawi nih zeitluk in dah mit an au ti khi ka ruah tikah kan tuanbia tete ka zoh i aw khat ah Nancy pa te chungkhar kha hi Pathian nih Khrihfabu ca lawng sal cu ca tiang pei a kan thlah mi si ko hi ti hi ka thinlung a ka ruah i hika zapi hmai in ka lawm ti zong kha khi sang ai awh zong khin lawmhnak biachim ka duh. Hmailei zongah nan kan ṭanpi, nan kan dirpi hau ngai ngai. Nihin ah cun nu le pa hna an fim i fimnak lei ah kan ṭhang cuahmah i hi nih hin tu hnu kum li kum nga cun cozah zung kip ah rian a ṭuanmi hna le bochan awk tlakmi fanu fapa hi kan upat hnu ahcun kan fale hna hi sang le veng a rak tungmertu tampi an chuak te lai ti ka ruah ti te kha von chim ka duh. Nihin ah innchungkhar tam taktak khua nan sa i nan thil nan ri hna ka ruah tikah le khua nan sak tikah hin au thawng ka thei lo. Zeimaw caan i laura le lauren an ṭah dah ti lo ahcun dai tein khua nan sa. Pathian mi le fa pastor te chungkhar khar sinak dirhmun te hi innpa cathlang te kan si lio hin tampi hi kan in hmuh hna i upat awk taktak nan si ti kha chim ka duh. Tu le nan neimi hna Lauren, Laura ti si anmah khi a palh hmanh ka palh lengmang hna. Zeimaw caan te khan an ka lawng te inn leng chuah i vawlei tu khi an duh. Rumro lo inn chung an luh colh hna, ah mi vawlei tongter pah ding a si ti khin keimah nih cun ka hei ti sawsawh, zeimaw caan an tongter hna tete khin si. Ralrin ngaingai kan kan lam a bit tikah motor le cycle a tam tikah ralrin ngaingai cu ngakchia cu an hau. Atu i chim ka duhmi cu a pathumnak ah pate vancung ceu ti si ko lo cu chuak thiam tein Pathian nih thluachuah van pek hna. Nu le pa zong ka zoh hna ka ṭhut khin vai ka inn khin ka zoh tawn hna zong khin an nu kha paw a si lio zong kha an i kum i asilole an i hruai ti nan kal a hlapi kal an duh lo, an i daw taktak ti khi ka thinlung hin ka ruah i mah cucu atu zong hin ka zoh hna, nihin ni ṭha te ka zoh hna khin an rak i lo pah, an rak i lo pah. Ah mi hi a um ding hrimhrim peng bak si hi ka hei ti. An fa zong kan van zoh tikah Pathian nih hin rosung pekmi, thluachuah pekmi hin a sunglawi taktak, a dawh a chuak thiam taktak ti kha hmai hmuh lo te mu chim ka duh. Zei ruang ah tin kei hi hmai hmuh ka thiam lo, sik awk ummi sik a hmang i thangchat awk ummi thangchat a hmangmi ka si caah si, lu hmu hi ka thiam lo caah si i an chuak a chuak thiam. Pathian nih hin a dawt taktak hna, a nu le pa zong ti hi ka biahram dawhnak ah chim ka duh. Tuzan ah ka rak relmi Bible ca cu a fiang taktak ko. Samuel cauk khatnak kan rak relmi ah hin Samuel cu Pathian mithmuh le minung hmuh ah hin pum zong in ṭha ṭhan ṭha tein a ṭhang i Pathian mithmuh ah siseh, minung hna mithmuh zong duh minung duh ning te le Pathian duh ning te a ṭhangmi ah a chuak ti hi Bible nih a kan cawnpiak. Ruah awk cun a tam tuk a um. Zoh hmanh law, minung duh ning timi hi nu le pa duh ning timi le nupi hmanh hi vale nih vale nih kan duh ning in an um lo caan a tampi. An vale zong nupi le duh ning in kan um lo caan a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw Samuel cu Pathian duh ning zong in a a ṭhang i minung duh ning zong a ṭhang i a pum zong ṭhang kho ma ti. Cu chung kan hmuhmi cu duh ning timi le ṭhan timi hi a um. Tuzaan ah hin minung hi ṭhan a haumi kan si. Pumsa zong taksa zong ṭhan thluahmah a hau i cu bantukin ṭhan ning hmanh ah hin kut le ke le pumrua sining ṭhan thluahmah a hau. Chuncung sorry, ramthlo pa zong a lu bang a lu lawng a ṭhang lengmang mi phun rak si cu ṭihnung tuk. A lu lawng a ṭhan tikah donghnak ah cun siang a kai kho ti lo, ihkhun ah a kum in thawk hnu a thi ti kha ka theih. Taktak ngai cun ṭhan hmanh in ṭhan hmaan te ṭhan hi a rak biapi tuk pum in. Cu bantukin kan ruh kan khuaruahnak thlarau lei le lungput zong hin ṭhan cung a hau, fimnak zong a ṭhan hau i theihhngalhnak zong a ṭhan hi a haumi kan rak si. Cu ṭhannak cu lamkhat ah si. Pathian duhning timi le minung nu le pa duhning te fanu fapa hna an ṭhan khawhnak hnga ding caah a rak biapi tukmi a si. Cucaah cun pahnihnak ka rak relmi cu zeidah a si? Ṭahnak hla ah hin kan hmuhmi cu hitihin a si. Chunzan in na mitthli kha Bawipa sinah bung law a ti. Cu na bawmhmi cu na fale nih an nunnak ding ca le thluachuah hmuhnak ding ca si ko seh law tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah biafun taktak tein chim ka duhmi a um. Fanu fapa hna kan ngeih tikah hin a sunglawi tukmi thluachuah a si. Zan ah chungkhar thlacamnak hi inn li hrawng kan i fon i thlacamnak te ka tuahpi hna i cu kan tuahmi ah cun ka cu ngai tha ka pekmi hna chungah a rak biapi tuk ti ka ruahmi cu fanu fapa hna an si. A caancaan ah cun fanu lawng te ngeimi hna kan co kan um i a A caan ah cun fapa deuh lawng te thluan in a ngei min um i a caan ah cun chungkhar ka zoh hna fanu pahnih bak fapa pahnih bak ti bantuk i serem ning tein saduhthah ning tein a ngeimi zong hi an rak um. Cu lak zong ah cun kan chim voi hra kan tlawn ṭhan hring an hei ti i phungthluk ngaingai si ka thei lo. Parku te kanmah te bantuk hna nih hin hrin lo zong hin kan um ve. Vawlei cung kan nunnak hi ruah lo pin kan ruah lomi thil tampi hi a um kho i a caan ah cun khua ka ruat i sianginn ka kai lio ah hin hrinnak kong hi cu tik cu kar hi fanu i yakhai nung 80 tiang a tam. Cu kar te ni thum kar te ah khan ni thum tem thum kar te tha ti thlacam den ahcun fapa yakhai nung 80 bak a tam ti tiang hi Ṭha te i CE scholar pawl nih ṭha te ca an ṭialmi pawl minung zakhat nih an funtommi te hna hi ka rel i kan i ruah ve ning ahcun ka duh tik ka fapa ka hrin lai, ka duh tik ka fanu ka ngei te lai ti bak in kaa ruat. Ka rak i suai ve ning cun fapa pathum fanu pahnih a si kho lo bik ah pali si lai i fanu pahnih fapa pahnih tiah ruahchannak nganpi ka rak ngei. Cu lio ca ka rel dih bak ka khu ai library chung ka chuah bak in aw ka duh tik ah pei fanu ka ngeih le ka duh tik ah fapa ka ngei kho lai tiah kaa rak i porhlaw sual. Sinain Bible siang kan dih hnu i ka tlun tikah fa ngeih ding hi minung cawlcanghnak chung sawsawh ah si loin Pathian nih thluachuah lo cun ngaih khawh si lo ti tu ah kaa fiang tuk. Zeicah? Zeitluk hmanh in ni le thla theih hmanh ah hin a ngei kho lomi cu Bawipa nih hin a timhmi um ko lai. Zeihmanh an theih ṭung lo ee. Thei lo in pei a va ummi hna cu Bawipa nih thluachuah ahcun a rualrual in hrinmi ngeih hi a si ko cu. Cucaah cun Salm cauk chung i Bawipa nih ro sung a kan pek thluachuah sang bik an si a timi hna hi ruahthiam cun fanu fapa hna hmuh ahcun a sunglawi tuk a ruah zungzal ding kan si. Ti hi chim ka duhmi si. Cucaah ka bia ka kiar tak a si ahcun pakhatnak Baibal ca kan relmi cu ṭhan timi ṭhan ṭha in ṭhan a hau i fale timi hi pahnihnak ah zei a si Pathian duhning in a ṭhang maw timi le nu le pa nih duhning tein kan fa a ṭhang maw tiah rak biapi tuk. Cu ṭhannak ding ca lam a biapi bikmi lam cu pahnihnak ka rak relmi chunzan in caan kan ngeihmi nu le pa nih mitthli te he Bawipa sin thlacam ko sih. Amah hi i bochan ko sih. Chunzan in mitthli kha bung la thla cam ko law tiah ti. Hramthok ah ka kiar ṭhan a si cun zei ruang ah dah cu tluk cu profet Samuel nih hin a pum hi ṭhan ṭha tein a ṭhan i Pathian mitmuh ah Pathian duh ning tein a ṭhan i minung hna muh ah zei ruang dah minung duh ning a ṭhan ti si cun a nu Hannah nih fak tuk in biakinn chungah mitthli thla in thla a rak campiak i a rak biakam nenh tein thluachuah a rak halpiakmi fapa a si caah a si. Nihin ah fanu fapa ngeimi vialte nu le pa hna kan fale kan timi hna hi zeitluk in thla kan campiak hna ti a rak biapi tuk. Fale ka fa a dawt bik ka fa fim bik ti ruah cio si. Mi fa nakin kan fa hi a sunglawi deuh ti kan ruah. Tu le cio cio an mi tu nak kanmah tu cun sunglawi tuk te ruahchan a si ko. Cucu an awk ṭha lo. Nan palh ti awk zong ṭha cio lo zei ruangah mah chung chuak timi an sunglawi tuk. Cu sunlawinak pi nakin a ṭhannak hnga ding biatak te nun ṭuanvo le damnak ṭuanvo le ṭhannak vawlei thluachuah vialte a ngeitu Pathian a si. Zohhmanh, ṭahnak hla hi tihin an rak ṭial. BC 586 ah na rel cun biahmaiṭhi na hmuh dih lai. Israel ram timi hi ṭhen hi a rak i ṭhen hnu ah Solomon fapa Rehoboam chan ah a rak i ṭhen i nan theih dih. Aa ṭhen lio ah hin 721 ah hin Assyria nih chaklei Israel hi ram he rak ting i 586 ah cun Babylon nih hin Judah ram he rak tingmi an si. Cu lio chan i fahnak an rak inmi vialte, ṭahnak le harnak vialte, hremnak fak tuk an rak inmi kong an ṭahnak vawlei kha Profet Jeremiah sinah Bawipa bia a phan cem ah an temtuarnak vialte a ṭial i Bawipa bia theihmi vialte kha a ṭial tikah fanu fapa hna thluachuah an hmuh khawhnak le an nundam khawhnak hnga ding ca chunzan mitthli tla lo tein mitthli tlak bu tein sorry mitthli tla lo tein mitthli thlak bu tein Bawipa sin i thlacam hna rak biapi tuk ti hi bia an rak funtom ni seh ti kha Bible ca kan rel duh mi chim ka duh. Zohman Bawipa zeitluk dah kan biapit ṭahnak hla khi caan na ngeih cun va rel te. Sal an cannak i an fahnak lawng lo si lo zei ruang dah sal an can ti tiang dawk ah a rak i ṭial cu. Ni na sal cannak zong Bawipa nih duhpiakmi thil a rak um. Tuzan le biapi tuk in chim ka duh. Nangmah nih na vai chiat na ser a si ahcun Nangmah nih thil ṭhalo na tuah i thluachuah na hal piak lo a si ahcun na fa i Bawipa nih thluachuah an pe ko seh ti loin na zangnu na nu cun kaan ṭhuat lai kaan na hong kan beu lai na ngal kan beu lai ti bantuk biadawh lo biachiat kan chim i kan thinunnak diriamnak dingah kan chim men lai na tein a donghnak bia ngeitu kan Pathian nih a rak ruah zungzal. Cu ruangah tingṭahnak hna nih Pathian bia nih a kan funtommi cu na fa hi caah nangmah hi na biapi tuk i chiat na ser sual si ahcun nangmah nih Pathian na rak thei lo sual a si ahcun nangmah nih thil ṭhalo na tuah tik an fa tiang an chiatsernak nih zulh te. Nangmah nih Pathian na theih i na fale na kan na upat nai thluachuah na pek hna thla na campiak mi hna nih nangmah chan lawng si lo Pathian rian i biaknak na peknak le Pathian na theihnak ah na techin fapa tiang nih thluachuahnak an rak zunnak ding a si ti ṭahnak la nih kan cawnpiak mi si a fiang lai ti ka zum. Nihin ah cucaah cun fanu fapa hna ca cun nulepa biapi bik kan si ti ka chim ka duh. Nangmah nih biakinn na phaknak le nangmah nih zingzan thla na campiaknak hna a biapi tuk. Nihin na tuahsermi na biachimmi hi chiat na ser sual ahcun na techin na fapar le Pathian na theih lonak nih a rak zun te hnga ding cu. Nihin ah Babylon sal a si lai lo, Assyria sal a si lai lo natin zei sal dan tan ti cun sifahnak sal, chiatserhnak sal rak tang te lai. Buainak sal an rak tang te lai fale hi. Sihmanhsehlaw nihin na biaknak ah kaa pe ti na ruah men lai. Pathian ram ah ka kal ti na ruah men lai. Sang ca Pathian rian ka ṭuan ti kan ruahmi vialte hi thumal ten Bawipa nih thluachuah pe seh tiah na timi hna na fale ca thluachuah na pek a sawh rak si te lai lo. Zeitiang dak si te lai nihin ni na fa chan nong silo na techin na fa par tiang khi thluachuah nih rak dawi te hna lai ti Bible nih a kan cawnpiak mi a si. Nihin ah hin fanu fapa hna hi nan ngeih tikah nan i lawm tuk lai. Zeitluk nan i lawmh hnga ti khi ka suaisam thiam lo. I lawmh tuk ding dirhmun khi a rak si. Fanu sunglawi, fapa sunglawi hna an von pom cawi i an van hnam ruangmang hna tikah hin mah bia nih a fanu te hi a pom cawi ka fa kan duh tuk ee tiah tu le tu te hnam thlawng ka kam a dirpi a cawi i a fa nih zeihmanh te lo a pa cu hei zoh ko ka fa kan duh tuk ee kan duh tuk ee puk an hnam ei na dawt tuk ee kan dawt tuk ee puk an hnam ka hmuh chung ka zoh chung in hra leng hmanh hnam man cucu chim dum cun nu le pa hna nih hin fanu fapa hi zeitluk nan dawt hna ti lang pi le pu hna nih tu le fa zeitluk nan dawt hna ti hi ruah awk hi ka thei dih lo na an dawt bak hna ti ka thei. Ka pa nih rak chim tawn fale ka ngei i ka ngeihmi hna nakin tu ka ngeih hin ka dawtnak hna a sung deuh tiah ka pa chinchin pa nih rak ti ka theih bal. Kan pa yang yang pa le ka nu yang yang nu khi a biza khi thlanglei ni zuanpi an tu khi ya chak le rak kai pa lo ka kan kai tar pa cun a pi thin hung an ti ya nan fa pai si cu ka ti ka fa si ke ni ka zoh mi si a kan ti a kai deuh lai ka ti na a vai sual lo te phang i cuticun a pi le pu nen dawt tuk thlang le a ngam tuk e kan mah zong ah an philh an ti ko. Chim duhmi cu pi le pu zong nih tu le fa an rak daw i nu le pa zong an chukchuk fale an dawt tuk na ti a fiang tuk. Zeitluk na dawt na cun na fa ca thi na ngam bak lai fiang tuk. Na fa ca nih in ngam bak lai na tuar ngam dih bak lai. Cu cu Pathian nih a kan dawtnak chung a chuakmi thluachuah bak hi rak si ve ti hi chim ka duh i cu nan dawtnak na thluachuah cu taksa dawt sawsawh taksa kilven sawsawh ah si loin Bible nih a kan cah ning bantuk te na fa nih a nunnak chungah nunsaunak le damnak ṭhan ṭha na ṭhan i minung duhning le Pathian duhning te a ṭhan khawhnak hnga ding caah cun zeidah biapi chunzan in caan na ngeihmi te hi na mitthli Bawipa sin na thla nunnak a ngeitu damnak a ngeitu Pathian nih hin a lak in a zoh sawsawh lai lo nan fa hi ti hi fanu fapa kong te zongah pehtlai in tuzan le hin thazaang pek le forhfial kan duh mi a si. Kan Pathian nih kan zapi ca thlua kan chuahpiak ko seh. Ko lai tucun chungkhar nih timhtuahmi zanriah kan hman hngami caah Pastor Thawk Kung nih camnak in caan kan lak piaknak si lai. Bawi Khrih min kan sawm. Dawtnak in lam a kan hruai i a kan zohkhenhtu kan bia kan Pathian. Na kan dawtnak cung kan i lawm ti lawng na fale nih kan chim khawhmi a si. Bawipa, vawlei thluachuah a sung bikmi Fapa vancung ceu, thluachuahnak Bawipa a pom a cawi i Bawipa kan sin te ah, kan kut te ah, kan nunnak chung te ah Bawipa na chiahnak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Cu lawmhnak cu Bawipa pi le pu hna nih Bawipa hika hmun te ah thlacamnak te zanriah te an timhtuah i Kannih vialte Bawipa dawtu vialte zong Bawipa kawh sawm in hika hmun te ah Bawipa na sinah kan kun i thlaza kan cam i lawmhnak kan i hrawm. Cu lawmhnak cu Bawipa atu ah kan hman lai. Nangmah nih kan dumpi law, kan hmanpi law, thluachuahnak kan pekpiak hram law, a mangtu na fale vialte hna nih Bawipa taksa thinlung ah thlarau ah Bawipa damnak a kan petu a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram law, hi dawtnak a langhtertu vialte an min in kan chim kho lo. Bawipa nangmah nih na hngalh dih. Bawipa an chungkhar kip cio ah nang tu nih thluachuahnak a let nang tu nih zaangfah ko ti na sinah thla kan cam. Thluachuahnak ti rawl siseh kan nunnak vialte na kut cung in chan khamtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Lo taktak kan thawk ah Bawipa sinah kan hal bantuk tein kan program chungah harnak tong lo tein atu hi a dih a donghnak lei ah Bawipa nih lam kan hruai caah lam kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat nan ko seh. Pathian bia kan theihmi vialte zong kan nih kan dihlak caah kan taksa kan thinlung kan thlarau caah thluachuah kan phorhtu ah Bawipa nih thluachuahnak kan kuat piak chin ko seh. Ka pumpak in keimah zong kaa lawm, ka pu Nancy pa, pu Nancy nu, cu bantuk cun hika ah tu le fale vialte hna Bawipa nih a dawt hna. Innpa chakthlang nih nan dawt hna, Khrihfabu nih nan dawt hna, kan i lawm taktak. Tuchun ni caan zong ah lamhla lam nai in hi station lei in Pu Nancy pa i hawikom dawtmi tete an si ah, Cawbuk sang veng i dawtu tete an si ah, Cawbuk sang veng zong ah hi pa ka pa nih pek hna, an cut an biaknak zong ka hun laklak hna i ni ah upa bik kan neihmi pa thawng kan caan tete zong a ṭha bik in kar kan hlang kho hna i ka pu le a dawtmi fanu fapa hna innpa chakthlang hna nan zate cungah le nihin ah Pathian rianṭuantu hna Pathian bia in thazaang kan petu hna le thlaza kan campiak i cuticun hmailei kar kan hlannak ah thluachuah bawmhnak kan halpiaktu hna inn in rethei te na ra i kut lawng hmanh si loin kut kut tete he zong hika ah kan hun rat tik ah hin innchungkhar khar te hna nan cungah le caan kan hmanpiaktu hna nan cungah hin kan i lawm ti kha na lung ah chim kan duhmi a si. Tu cu kan caan bannak ah kan zate kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Hika ah hin kan u kan pa Reverend Ceu Khar thluachuah peknak kan caan kan van te hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Pathian sinin kan hmuhmi zathlum le fah le si tiah pi le pu hna nih hika inn le lo te an nihin ni ah dawtnak sahring thilonhnak le sakhua sahrang te he rak put chanhmi Tuthlum fa-al kan hmuhmi fapa vancung ceu a nunnak le hringtu a pa vancung cin le a nu Ngun Thla Iang an nunnak ah siseh, hi lunglawmhnak thlacamnak hmun ah hmunkhat te Bawipa a thangṭhat i amah thawngṭha bia hrawmmi zumtu nannih nan dihlak cung zongah a zungzal in a hmunmi kan Pa Pathian dawtnak, kan ca sunglawimi Bawipa Jesuh Khrih a vel le Thiang Thlarau hawikomhnak le lamhruainak a umpinak, hnangamnak le lawmhnak le daihnak cu tu caan thawk in kan hmailei zong a dong ti lo a zungzal hmun camcin ko seh. Amen. Thank you.